E l'ai fait a la man. Oh, i a pas de tecnica. Un còp que n'aviá la costuma, se laissava mólzer coma tot lo contrari, e quand aviá un polit peisson que veniá far mólzer sola. Se butava una a l'autra per se venir far mólzer. Aquò èra un trabalh coma un autre. Ah, ben, lo lach mólzer a la man aviá totas las proteïnas, tot aquò que caliá. Aquò èra pas coma ara amb aquelas machinas, pidon mai fau de lach e rend pas aquel lach. Altres avián un rendement formidable. Avián una qualitat formidabla. Avián de lach a 90%, aquò èra pas que de, nos pesava pas a pena. Avián una qualitat terribla, parce que totas las proteïnas, tot aquò i èra aquí dedins. E pièi aquò èra pas, las fedas èran pas butadas coma ara. Ara las butas, aquò's pas que d'aiga, aquel lach.